fix itu seng jaja dari Sabang sampe Merauke. Lah, itu kita jaja to, jaja, jaja, jaja. Kita bicara tadi kan Belanda, Wate. Belanda, Belanda. Wate, I love you too, my name is everybody. Rival, ose paling hancur, serius. Pak. Ose dosen bahasa Inggris di Poltek sapa? Aduh. Seng, kan topik tadi kan itu bilang Belanda. Belanda, iya. Masuk ke Jepang. Kalau Belanda beta setuju. Belanda jajah, Belanda jajah. Wate langsung masuk tanggapi beta. Belanda jajah sama Merauke. Jadi gini, yang tadi beta potong kan ose bilang gini. Rival, ose bikin malu-malu beta, serius. Beta paling malu. Seng, Pak, katong kan bicara, Pak. Kaka Rio bikin tertawa sa. Jadi, yang beta ancor sudah. Ancor sudah, ancor, ancor. Sampai Merauke itu Holland. Iya, bet kan di situ, bet. Karena posisi bet kan beta gini, dari seng semua, dari Sabang sampai Merauke itu Holland. Iya, beta. Cukup dari Maluku sampai di Merauke saja. Beta paham, karena Wate kritik di Belanda to, Wate kritik karena bukan satu penjajah yang serang sa. To? Sabar. Oh, sabar. Seng, itu memang betul, kalo omong betul, betul. Iya, karena Wate kan kritik di situ. Dengar, dengar. Os bilang, Yo, karena argumen. Jadi gini, os kan bilang dari Sabang sampe Merauke, Holland. Nah. Bet kritik situ, bet bilang, seng semua dari Sabang sampe Merauke itu Holland. Holland. Kalo mau bilang, Maluku sampe Merauke itu Holland. Iya, Holland. Bet sepakat. Terus os bilang, Belanda jajah katong itu dari Sabang sampe Merauke ka seng? Lalu kan bet bilang, kalo begitu, berarti Jepang deng Portugis juga jajah itu dari Sabang sampe Merauke. Iya, to lah kan tadi pembicaraan kan kalo begitu sama. Iya, to, sama, sama, sama. Nah, kan tadi kan beta kritik. Iya, kritikan itu tetap sama. Jadi di sini, Kaka Rio, jadi di sini itu sama. Jadi di sini itu sama. Beta kan su bilang to, Wate pung kritik tadi. Beta upload di YouTube. Jang, Kaka, jang upload di YouTube. Ampun. Sebenarnya katong punya masukan ini sama. Sama, iya. Sama. Begini, dengar, dengar, dengar. Dengar. Sabar, beta kan, tadi kan topik pertama kan beta bicara Belanda. Iya, Belanda. Bukan bicara Portugis, masalahnya bukan begitu. Os kalo bicara cuma soal bola, ya oke. Iyo. Maksudnya os manuver ke penjajah. Ke penjajah, iya. Bicara penjajah, penjajah itu memang beda, Kaka. Bahwa Jepang deng Portugis itu juga jajah dari Sabang sampe Merauke. Tapi kalo Kaka bilang Belanda jajah dari Sabang sampe Merauke, itu beta setuju. Iyo, to, tapi kan tadi bilang gini. Tapi kalo soal bola, itu beda, Kaka. Os kan bicara bola. Portugis deng Jepang juga pernah jajah Indonesia, Sabang sampe Merauke. Katong bicara bola nih, to, bicara bola nih, os bilang. Ancor sudah. Dari Sabang sampe Merauke. Ancor sudah. Holland. Hah? Lalu? Bet kan bantah itu, bet kan bilang. Ancor sudah. Maluku sampe Merauke saja. Sabang seng. Iya, Sabang. Sabang kan Jepang, to. Apa os bisa jamin bahwa dari Indonesia Barat deng Indonesia Tengah itu fans Belanda? Semua? Seng samua, Kaka. Apa? Seng samua. Bisa jamin? Seng bisa jamin. Tunjukkan datanya sekarang. Seng bisa jamin, Kaka. Beta sepakat Kaka Rio pung pendapat. Kaka Rio pung pendapat beta sepakat. Seng samua, seng samua. Tadi os bahasa bagaimana? Tapi Kaka pung, oh, sekarang beta baru paham. Tapi kan kekeliruan yang Kaka Van pung pembahasan awal itu memang salah. Salah, seng salah. Masalahnya Portugis jajah, Portugis Japang itu jajah dari Sabang sampe timur sampe apa? Dari Sabang sampe Merauke, itu Timur Tengah tu seng dijajah. Jadi, tadi os bahas bagaimana? Dari Sabang sampe Merauke, itu Holland. Itu jajah Holland. Oh, kalo Belanda, beta setuju. Kalo beta bilang Merauke sampe Maluku boleh. Portugis, Portugis, Japang itu. Ah, iyo. Lah kan, os kan bilang dari Sabang sampe Merauke. Oh, iyo, itu kekeliruan, itu kekeliruan. Ah, itu kekeliruan. Dari Maluku sampe Merauke saja. Oh, otomatis beta kalah selak di situ. Otomatis berarti menang. Maso. Seng, betul. Maso. Sudah, 1-0. 1-0, 1-0. 1-0, 1-0, 1-0. 1-0. 1-0, 1-0. 1-0, 1-0, 1-0. Piala Dunia seng oleh Piala FIFA seng? Seng. Sepakat. Seng sepakat. Karena waktu beta su kasi 1-0, waktu itu. Seng bisa, beta seng sepakat. Beta seng sepakat, beta seng sepakat. Beta seng sepakat. Tetap pertandingan Piala Dunia itu tidak semua disentuh oleh FIFA. Seng ada. Seng ada, seng bisa. Seng bisa. Kamu bicara apa ini? Seng bisa, seng ada. Seng bisa. Seng samua disetting. Kamu kasi poin, seng ada, seng ada, seng bisa, seng bisa. Seng ada. Jadi kalo katong mo berdebat, seng ada, seng ada, seng ada. Katong punya argumentasi itu jelas. Bisa dibantah, punya fakta yang jelas, baru katong bisa baku melawan. Cuma beta angka dari Sabang sampe Merauke. Iya, sampe Merauke itu Belanda pernah jajah. Sampe Maluku boleh, oke, itu. Iya, tapi kaka pembahasan masuk itu dari Sabang sampe Merauke, Belanda pernah jajah. Tapi kaka ada pembahasan Portugis, Jepang itu pernah. Iya, betul, betul. Penjajahan. Iya. Iya, betul. Iya. Portugis juga jajah dari Sabang. Iya, betul. Jadi kan beta su kasi 1-0 par Wate nih. Iya, jadi Wate sekarang tuh ada Wate. Apakah Piala Dunia disetting oleh FIFA? Oke, disetting. Ah, 1-0. Weh, kaka, seng bisa bagitu. Beta 1-0 mati. Beta draw. Beta draw 1 sama, seng bisa karena beta seng akui kalo FIFA kontrol samua dalam pertandingan Piala Dunia. Beta seng akan akui itu. Sampe mati pun beta seng akan akui. Sampe mati pun beta seng akan akui kalo FIFA kontrol samua pertandingan dalam Piala Dunia dari awal sampe akhir, itu seng akan mungkin pernah terjadi. Karena kalo memang terjadi, tetap kerusuhan besar-besaran dalam pertandingan sepak bola dunia itu seng akan pernah tercatat. Kalo menurut beta, dikontrol memang dikontrol. Dikontrol, tapi untuk beberapa tim. Apa, dalam pertandingan dicurangi itu memang boleh. Boleh. Iyo, kalo dicurangi boleh. Curangi boleh. Tapi, kaka, tapi kalo di karena bicara kan sesuai. Itu su salah, kaka. Aduh. Pertanyaannya begini. Kaka, coba kaka bicara lain. Dikontrol dengan dicurangi itu bedanya di mana? Kaka, aduh, kaka. Dikontrol dan dicurangi itu bedanya di mana? Jadi begini. Maksudnya, iya, kayak kaka. Iya. Prancis, misalkan kalau katong ambil contoh sekarang yang punya materi pemain paling bagus adalah Prancis, ya. Untuk nomor 1 dunia punya materi pemain paling bagus Prancis. Seng bisa. Dia baku lawan dengan contoh saja, katong. Ada, dengar dulu, tuh ada, jang ada langsung kasi naik tembok begitu. Oke, salah, salah. Paling buruk sapa ya? Haiti lah, to. Haiti. Terus tiba-tiba draw. Tanjung Verde. Sudah, Wate, sekarang ni. Tiba-tiba draw. Tanjung Verde bagaimana? Haiti dapa penalti dua kali. Lalu draw 2 sama. Lalu? Analisis awam itu, analisis pertandingan saya, kaka. Analisis awam bahwa itu dikontrol oleh FIFA. Apakah itu dicurangi ka seng? Prancis merasa dicurangi ka seng? Itu dicurangi memang. Menurut beta itu rasa dicurangi. Makanya tadi beta kan bilang, curangi dengan dikontrol itu bedanya di mana? Ah, kaka, kalo dikontrol itu, kaka, bagini, beta jelaskan e. Ini versi beta. Oke, coba. Kalo ini misalnya dicurangi to, dicurangi. Presiden FIFA masih bisa bayar wasit, masih bisa karena dia Presiden itu seng perlu, dong itu seng perlu bayar lah. Dong yang bayar wasit. Iya, dong seng bayar wasit. Oh, gaji to. Kaka sabar, ini kan argumen. Itu keadilan, seng? Seng, kaka, makanya kaka dengar beta bicara. Ih, beta video. Jadi gini. Itu keadilan, seng? Sabar. Beta pung video paling banya orang nonton. Dikontrol deng dicurangi. Dikontrol deng dicurangi. Kaka, kalo sama. Kaka, kalo kaka bicara akhirnya sama. Kalo dikontrol itu menurut beta, presiden FIFA masih bisa ambel alih dari beberapa tim yang dia mau, yang dia pilih. Ya. Tapi to, kalo dicurangi, tar samua tim itu bisa dicurangi. Karna apa, kaka? Dalam statik permainan, masing-masing pemain masih tahan argumen dalam kemenangan, dalam permainan. Jadi memang dari situ katong su bisa ukur lah. Os pung argumen sedikit meleset. Sedikit meleset. Tapi menurut beta itu fine, kaka, itu pasti. Itu pasti akan terjadi. Dikontrol deng dicurangi. Beta jelaskan akang punya, beta jelaskan begini. Contoh saja, kalo misalkan presiden FIFA ini, dia fans ke Belanda. Oke, masuk. Masuk. Jang bicara Belanda lah, se maso-maso. Dia kontrol untuk pertandingan Belanda itu harus menang. Oke. To? Weh, seng bisa. Sabar, Wate bajalang. Seng bisa. Beta ambil contoh nih. Sabar, beta kasi contoh par kamong supaya kamong paham ini. Dia kontrol untuk pertandingan Belanda itu harus menang. Karena katong bicara sekarang ini hukum. Pertanyaan beta, itu dikontrol ka seng? Kalo presiden FIFA dia fans Belanda, terus dia kontrol untuk pertandingan Belanda harus menang. Pertanyaan beta, itu dikontrol ka seng? Ah, dari situ masih bisa. Kom jawab pertanyaan dulu. Iya, oke, fine, dicurangi. Itu dikontrol ka seng? Dikontrol, dikontrol, dikontrol. Ya, dikontrol. Terus lawan yang dari Belanda, contoh sa kalo lawan Belanda itu misalkan kaya Maroko yang lawan Belanda, apakah Maroko rasa dicurangi ka seng? Dicurangi lah. Ya, hakikatnya sama, dicurangi dengan dikontrol, bro. Jadi begini, jadi, tapi sabar, kaka, beta masih ganjil. Perbedaan dikontrol dengan dicurangi beda, kaka. Jadi itu kan dia pung kata su beda to. Iya. Tapi dalam itu, itu kayak begini, begini, kaka. Seng, katong seng bicara keadilan, perbedaan kontrol dengan dicurangi saja to. Seperti begini, kaka. Pada hakikatnya itu sama. Kaka. Referensinya itu harus dibuka. Kan referensinya to. Referensinya harus dibuka. Iya. Seng, pe jelas dulu, jelas dulu, kaka. Seperti misalnya, kaka. Katong bangun bangunan to, ada mandor. Mandor itu kan dia kontrol to. Iya. Ah, tapi kalo seandainya kalo apa? Tukang karja maeng amen, maeng aman bagimana? Yang tukang karja dia pung gaji seng apa, ini. Seng sesuai. Seng sesuai, itu kan dia curangi. Iya. Ah, yang kontrol juga beda, kak. Yang kontrol kan mandor to. Oke. Dengan gajinya beda. Namanya kontrol. Kaka, tetap dikontrol dan dicurangi itu tetap beda. Menurut beta beda. Dari kata saja su beda, dikontrol dan dicurangi. Cuman sama di "di" saja. Sedangkan dicurangi deng kontrol itu tetap beda. Kaka baca sa. Mari beta baca. Kaka baca sa. Dikontrol deng curang itu perbedaan dari mana? Coba. Kaka, dari sini membuktikan bahwa referensinya itu. Kita cari langsung ini. Kontrol pengadilan adalah sistem kebijakan untuk prosedur yang dirancang untuk menjaga proses tetap berjalan sesuai rencana. Ah, itu bahan. Ah, itu dikontrol to, kaka, to. Kalau dicurangi, beda lagi. Ah, curangi, sabar, dicurangi. Tapi kalau untuk dicurangi,